Ya hti na gaw, Mahte a laika daw kaba 23, kaji 27 kaw na 32. Dai hte maren, nanhte gaw masha ni a man e dinghpring ai zawn rai timung, nanhte a kraw kata e masu hkalem ai, n shawp ai amu ni hte hpring nga ai. Dinghpring jahprai ai Chyum laika sara ni hte Hparishe ni e, nanhte dingnye lu myit dai. Nanhte gaw myihtoi ni a lup ni hpe gaw shachyaw ai hte, dinghpring ai ni hpe myit dum ai masat hku nna mawn sumri ya ai rai myit dai. Dai ni gaw nawku hpung kaw nna san pra ai Monika a poi nhtoi shani ngu masat da ya ai mung rai nga ai. San Monika mying la da ai ni yawng hpe Happy Feast Day ngu na shawng nnan e shakram dat lu nngai law. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Hparishe ni hpe e Yesu mara shagun ai lam na la lu ga ai. Kashu kasha ni a mai kaja lam a matu galaw ya ai kawa langai mi a myit masa manu dan ai zawn, San Pawlu shi a hpung masha ni a matu ba e n nga shagun mat wa ai re. Dai zawn sha, San Monika mung shi kasha Augustine a pyaw len lai ai, tengman ai lam hte pyaw ngawn ai lam ni sum mat wa nga ai majaw, hkrap myit pyu hte kyu hpyi ya ai majaw, grai mying gumhkawng mat wa ai re. San Monika gaw San Augustine a matu myit pyu si hte hkrap let e kyu hpyi ai majaw, Madu Yesu matsan dum nna, gaida kanu a myit pyu hte maren hkam sha nga ai. Dai hte maren sha, hpa mung n nga ai Augustine a wenyi lam yan hta kaman rai nga ai hpe, Madu Yesu gaw shi hpe bai asak hkrung nga pra shangun da sai mung rai nga ai. Shing rai, ya ten e kanu kawa nkau mi, tinang a kashu kasha ni a majaw myit tsam bu nga ai ni law law rai nga ai. Dai ni a matu anhte myit dum kyu hpyi ya nga ga, tinang a kasha ni myit n su ai majaw, myit ru shoi hpa hkrum nga ai kanu ni hpe mung Karai Kasang shalan ya u ga, Karai Kasang hte tsang gang taw nga ai ni hpe mung, Karai a tsawra myit hte hpring tsup ai salum kaw shingbyi nga lu mu ga, kyu hpyi ya nga ga.